السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا <applause> من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله قال الله عز وجل يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون <applause> وقال تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Fa inna khayral hadis kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Hadirin sekalian sidang Jumat ah yang berbahagia kaum muslimin yang dirahmati Allah tauhid adalah asas kedamaian dan kebahagiaan dunia dan akhirat. Oleh kerana itu manusia yang paling stabil batinnya adalah orang yang bertauhid. Orang yang paling stabil hidupnya adalah orang yang bertauhid dan bahkan bangsa yang paling stabil adalah bangsa yang bertauhid. dan sebaliknya orang yang paling galau di dalam kehidupan ini adalah orang yang jauh dari tauhid dan batin paling risau adalah batin yang sepi dari tauhid oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Qur'an daraballahu masalan rajulan fihi syuraka Wa rabballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal Allah membuat satu perumpamaan seorang budak yang dimiliki oleh banyak majikan dengan seorang budak yang memiliki satu majikan Apakah keduanya sama Katanya Abu Hayyan Al-Andalusi di dalam tafsirnya Al-Bahrul Muhyid tidak akan sama seorang budak yang dimiliki oleh banyak majikan lagi jelek akhlaknya dan perintah salah satu majikan tersebut tidak sama. Begitu juga perumpamaan orang yang sekarang ini menghambakan kepada banyak Tuhan. Sekaligus permintaan bisa berbeda-beda Sekaligus permintaan bisa berbenturan Yang satunya meminta sesuatu Tapi Tuhan yang lainnya melarang sesuatu itu Ada yang satu melarang untuk mandi 40 hari Yang satunya malah menyuruh untuk mandi 2 bulan Yang satunya menyuruh untuk melimpar kepala kerbau di suatu sungai yang satunya memerintah untuk yang lainnya dengan satu majikan yang lagi baik akhlaknya yaitu Allah ini perumpamaan di mana orang yang menghambakan diri kepada Allah seperti seorang sekarang ini menjadi budak satu majikan yang lagi baik akhlaknya perintahnya baik dan selalu membuahkan kebaikan dan perintahnya juga tidak saling kontradiktif berbenturan sehingga din sadian orang yang memiliki majikan seperti ini akan lebih cenderung stabil kehidupannya stabil batinnya dan stabil berbagai macam kepentingan-kepentingan hidupnya oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala menegaskan di dalam Al-Qur'an surat Al-An'am ayat 82 Al-Ladin amanu, walam yelbus imanuhum bzdulmin. Ulaiqalahum al-amn, wahum muhdadun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukkan keimanan tersebut dengan kezaliman, maka dia akan mendapatkan keamanan dan petunjuk. Dan yang dimaksudkan zalim di sini tidak lain adalah apa yang dijelaskan atau ayat yang telah diturunkan oleh Allah di dalam surat Luqman innasyirka lazulmun azim sesungguhnya kesyirikan itu kezaliman yang besar makanya di salian tidak ada kezaliman yang paling besar kecuali syirik dan tidak ada keadilan yang paling tertinggi kecuali tauhid Siapa yang ingin adil maka bertauhidlah dan siapa yang ingin terhindar dari kezaliman maka jauhkan diri kita dari syirik. Kenapa hadirin sekalian kesyirikan itu di, di, dikatakan zalim oleh Allah karena definisi zalim kan menempatkan sesuatu yang tidak pada tempatnya. Ketika seorang sekarang menempatkan ibadah Mungkin diberhala, Mungkin di tempat-tempat yang lainnya Yang harusnya diberikan kepada Allah Maka orang tersebut telah melakukan kezaliman Yang ibadah itu Baik itu berupa doa, nadat dan yang lainnya Diberikan kepada Allah Ternyata diletakkan kepada selain Allah Maka orang tersebut jelas Masuk ke dalam kategori zulm Inna zulma inna syirka la zulmun Sesungguhnya kesyirikan itu kezaliman yang besar dengan demikian dan salian Allah subhanahu wa ta'ala mengancam kesyirikan Walaupun hanya kecil Walaupun hanya sedikit Dengan ancaman Inna la yaghfiru Allah tidak akan mengampuni dosa syirik Kalau sampai mati tidak bertaubat Tapi kalau seandainya dia bertaubat sebelum mati Semua dosa diampuni Allah Termasuk syirik Termasuk kufur Termasuk apapun tapi dosa-dosa selain syirik di bawah syirik Allah Subhanahu wa taala memberikan keleluasaan, memberikan rahmat kepada Allah. Famal wa inna Allah la yaghfiru ay bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah masih memberikan peluang pengampunan dosa di bawah syirik bagi siapa yang bagi siapa saja yang dikendaki artinya kalau seandainya dosa di bawah syirik itu sampai mati tidak bertaubat Allah masih memberikan peluang untuk mengampuni kenapa satu mungkin karena doanya orang-orang muslim kepada dia atau yang kedua syafaatnya orang-orang yang memberikan syafaat Atau yang ketiga Musibah yang selama ini dia dapatin Dari mulai sakaratul maut Siksa kubur dimaksar Itu bisa mengurangi bahkan menghilangkan dosa-dosanya Dan yang paling akhir adalah Afu arhamir rahimin Maafnya that yang telah memberikan uh, Maaf yaitu arhamur rahimin Yang maha pengasih lagi pahamnya yang yaitu Allah Tapi syirik tidak Rasulullah SAW mengatakan Man mata yushrik billahi syai'an dakhalan nar Barang siapa yang mati Menyekutukan Allah dengan persekutuan sedikit saja Maka dia masuk neraka Hadirin salian Allah menjelaskan lebih gamblang lagi Tentang gambaran Bahkan Allah mau menjelaskan secara visualis gambaran bahaya dosa syirik di dalam surat Al-Hajj ayat 31 Wa man yushrik billah barang siapa yang syirik kepada Allah faka'anna ma kharra minas sama seakan-akan dia itu terjun bebas dari atas langit fatakhtafu at-tayr kemudian disambar oleh burung kira-kira hancur enggak Pak kira-kira masih utuh enggak kalau seandainya orang tersebut hanya terjun bebas dengan ketinggian pesawat 37.000 kaki Cukup hancur dan pasti akan mati, apalagi disambar burung. Kemudian au tahwi bihir reh, fi makanin sahik, kemudian disambar oleh angin, lalu dihantam, diterpa ke dalam curang yang dalam. Jelas tidak akan mungkin tersisa, hancur, lebur, dan tidak ada keselamatan sama sekali. Artinya dari sini kita bisa ambil kesimpulan orang yang telah melakukan dosa syirik tidak ada peluang sama sekali keselamatan seperti tidak ada peluang keselamatan orang yang terjun bebas disambar burung kemudian diterpa oleh angin lalu dibuang ke dalam curang yang dalam oleh karena itu hadirin salian siapa saja yang berharap kepada Allah dengan pertemuan yang baik maka hendaknya beramal soleh dan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala menegaskan di dalam surat Al-Kahfi ayat 110, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la بِعِبَادَةِ رَبِّهِ ibadati rabbih Barang siapa yang ingin bertemu Allah, berharap ketemu Allah dengan pertemuan yang baik. Karena ada yang ketemu di gutuk, ada yang ketemu di murka, tapi pertemuan dengan pertemuan yang baik. Dan katanya Sal bin Abdullah At-Tustari, ad tidak ada orang yang nekat mati ketemu Allah kecuali tiga. Yang pertama orang yang rindu akan akhirat, yang kedua orang yang tidak tahu kehidupan setelah kematian dan yang ketiga orang yang ingin melarikan diri dari takdir yang pertama bagus yang kedua yang ketiga adalah jelek makanya barang siapa yang famangkana yarju liqa'a rabbihi fal ya'mal amalan saliha dan amal tidak bisa dikatakan soleh kalau tidak tegak di atas dua kaki yaitu ikhlas dan benar amal itu baru dikatakan soleh kalau sudah tegak di atas dua kaki yaitu ikhlas dan benar sehingga Fudel bin Iyad ketika menafsiri firman Allah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ahsanu amala adalah aswabu wa wa akhlasu wa yang paling ikhlas dan yang paling benar dengan demikian barang siapa yang beramal ikhlas saja tapi tidak benar maka akan ditolak oleh Allah barang siapa yang sudah eh, benar tapi tidak ikhlas juga tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas to tanpa benar tidak cukup. Benar saja tanpa ikhlas juga tidak cukup sehingga liyabluwakum ayyukum ahsanu amalha katanya Fudel bin Iyad aswabuha wa akhlasuha yang paling benar dan paling ikhlas yaitulah amalan solihan. Kemudian wala yushrik bi ibadati rabbih ahad. Jangan sekali-kali kita menyekutukan Allah. Hadirin sekalian mungkin ada yang bertanya, kenapa Allah itu tidak paling tidak mau disekutukan? Paling tidak menerima persekutuan dan paling murka terhadap syirik. Kenapa? Alasannya simple. Kalau ibadah itu adalah sebagai bentuk balas jasa nikmat yang diberikan Allah, Allah memberikan nikmat langit dan bumi sendirian, Allah memberikan nikmat pengaturan alam sendirian, Allah memberikan rezeki sendirian, harusnya Allah juga sendirian di dalam peribadatan. Bagaimana sekarang Allah sendiri di dalam menciptakan langit dan bumi tanpa ada seorang pun yang membantu? termasuk Tuhan-Tuhan yang dibersekutukan selain Allah. Kemudian ketika beribadah, balas jasa, berduaan, ini sama saja Pak, ada orang tua yang selama ini membiayai hidup anaknya sendirian, menyekolahkan anaknya sendirian ketika anak balas jasa kepada orang tua berduaan. Malah yang diperbaiki tetangganya, malah yang dibalas jasa orang lain. Apakah diterima oleh orang tua tersebut? Jelas tidak. Oleh karena itu ada yang disalian. Allah subhanahu wa ta'ala Selalu menggantungkan antara ibadah Dengan nekmat-nekmat Terutama penciptaan Seperti di dalam firman Allah Ya ayuhanna su'budu rabbakumul ladhi khalaqakum Walladhina min qablikum la'allakum tattakun Wahai orang yang beriman Sembahlah Allah Yang menciptakan kamu seakan-akan di sini Allah menegaskan kepada kita jangan sekali-kali kamu menyembah Tuhan yang tidak bisa membuktikan ciptaan jangan sekali-kali anda menyembah Tuhan yang tidak bisa membuktikan ciptaan siapa yang memberikan nikmat Allah berupa rizki makanya saat ada seorang yang masya Allah yang jahat becat dan ingin bertaubat kepada Ibrahim Adham minta nasihat Wahai Ibrahim Adham, wahai Abu Ishaq, nasihatin saya supaya saya jerat dari maksiat. Apa kata beliau? Wahai anak muda yang ganteng lagi cakap, kalau kamu ingin maksiat, jangan makan rizkinya Allah. Apakah mungkin? Apakah ada rizki yang datang dari selain Allah? Tidak ada. Kalau kamu tidak bisa menghindar dari rizki Allah dan kamu tetap bermaksiat, maka silakan maksiat tapi jangan nginjek buminya Allah yang kedua ini lebih berat wahai Abu Ishaq kalau kamu sekarang menghindar dari rezeki Allah tidak bisa menghindar dari juga bumi Allah tidak bisa cari tempat kalau kamu ingin maksiat cari tempat yang tidak dilihat oleh Allah subhanahu wa ta'ala mana? ada tempat Bahkan Allah mengatakan wa huwa ma'akum aina kuntum. Penglihatan Allah, peliputan Allah, ilmunya Allah bersama kita di mana di mana saja kita berada. Walaupun zatnya ahli sunnati wal jamaah sepakat ar-rahman wa 'alal ash-shistawa Kemudian berikutnya wahai Ibrahim Adam, kalau kamu menghindar dari rezeki Allah tidak bisa maksiat di ars, di selain alam semesta ini juga tidak bisa keluar dari bumi pun ke langit, langit masih milik Allah Keluar angkasa pun milik Allah Kamu kan nanti mati di atas maksiat kan Bilang sama malaikat maut Saya tidak mau mati Tidak akan bisa kan Dan tidak akan bisa menolak Kullu nafsin da'ikatul maut Idza jaa la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun kamu kalau tidak bisa menolak kematian dari malakul maut kamu nanti mati di atas maksiat diseret oleh malaikat Zabania ke neraka bilang kepada malaikat saya tidak mau kalau memang seperti itu tidak ada kesempatan tidak ada peluang melainkan kita keluar dari maksiat mendekatkan kepada Allah dan rujuk dengan taubatan nasuha akhirnya anak muda tersebut taubat taubatan nasuha Inilah dengan sekalian kenyataan. Tidak ada yang mengatur alam semesta kecuali Allah. Kita yakin tidak ada yang mematikan menghidupkan kecuali Allah. Makanya Allah Subhanahu wa taala menantang Tuhan-tuhan selain Allah. Ya ayuhan nas duriba masalun fasta miula wahai manusia dibuat, dibuat perumpamaan untuk kalian dengarkan Inna ladina min dunilla lan yahluku dubaba sesungguhnya Tuhan Tuhan yang kamu sembah selain Allah tidak akan bisa menciptakan walaupun satu lalat satu lalat coba kalau dua Bagaimana sekarang ini jutaan lalat Allah ciptakan dalam waktu sekejap Allah adakan dalam waktu sekejap Belum nyamuknya, belum tahunnya Belum yang lainnya, hanya satu lalat Walau istama'ulah Kalau seandainya Tuhan-Tuhan yang ada semua bersekongkol Untuk bikin satu lalat Allahu Akbar Tidak akan bisa Dan tidak akan bisa membuktikan itu semuanya Dengan demikian Tidak ada kata lain Hentikan seluruh bentuk persekutuan Selain Allah atau bersama Allah Karena Allah subhanahu wa ta'ala menitahkan kepada setiap para rasul para nabi termasuk nabi Muhammad dengan titah ancaman. Walakad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik. Telah aku wahyukan kepada Muhammad dan kepada nabi-nabi sebelum kalian. La in asyrakta. Kalau kamu berbuat syirik la yahbatanna amaluka maka amalmu akan terhabus la yahbaton na amaluk apus hadirin salian tidak peduli sekarang banyaknya haji banyaknya umroh banyaknya sodako dan berbagai macam amal ibadah Allah mengancam la in asyrakta kalau kamu berbuat syirik la yahbaton na amaluka maka amalmu akan terhapus yang habus bukan amal yang jelek kan pak kalau ada orang-orang gara-gara syirik terus amal jeleknya hapus ya enak syirik aja semua akan hapus amalnya yang jelas yang hapus adalah amal baiknya ibadahnya maka hadirin salian Masya Allah tolong diperhatikan maksiat 70 tahun dengan tauhid bisa dihapus oleh Allah satu hari ha. dihapus oleh Allah satu hari Tuh, so. lihat sekarang hadirin salian maksiat tauhid satu hari tidak bisa dihapus 70 tahun maksiat tauhid satu hari itu bahkan Allah Subhanahu wa taala memberikan satu apa namanya kabar gembira kepada orang-orang yang beriman walaupun memiliki sebiji sawi dari iman lewat putusan Rasulullah di dalam hadis yang sahih la yukhraju minan nar man kana fi qalbihi misqalu darratin minal iman akan dikeluarkan dari neraka orang yang memiliki sebiji sawi dari iman tauhid Inilah faedahnya tauhid Inilah orang-orang yang tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala diberikan hadiah besar diberikan satu hadiah di dalam Kondisi dia saat-saatnya terjebit Saat-saatnya dia tidak mendapatkan pertolongan kecuali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Oleh karena itu Allah berfirman di dalam hadis kudsi Ya bena Adam Wahai anak Adam Lau innaka lau ataitani bikurabil ardi khataya kalau seandainya kamu membawa kamu datang kepada saya membawa dosa sepenuh jagat sepenuh jagat Rasulullah mengatakan kurabil ardi khataya sepenuh jagat sumalaqitani la tusyrik bi syai'a kemudian kamu ketemu aku tidak membawa dosa syirik sama sekali la bi biqorabiha maghfiratan saya akan balas saya akan ganti sepenuh jagat dengan pengampunan sepenuh jagat dengan pengampunan Subhanallah Betapa indahnya orang yang bertauhid Di dunia sukses Di akhirat sukses Bahkan Rasulullah mengatakan Qulu la ilaha illallah Tuflihu Katakan la ilaha illallah Ucapkan tulus dari lubuk hati Yang membuahkan perbuatan La ilaha illallah Tuflihu kalian pasti sukses Sehingga dari salian, orang yang sukses keluar dari dunia ini bukan membawa yang lainnya. Membawa la ilaha illallah. Makanya Rasulullah mengatakan, Man qala fi akhiri kalamihi la ilaha illallah daqala aljannah. Barang siapa yang mengucapkan di akhir kalimatnya, la ilaha illallah masuk surga. Ya. Yeah? Ya. Man qala fi akhiri kalamihi la ilaha illallah Bukan yang lainnya Dan antum perhatikan Ketika orang di alam kubur Didatangi oleh malaikat mukar nakir Yang ditanya apa Konsekuensi la ilaha illallah Man rabbuka Wa man ladhi ursila ilaika Wa madinuka Yang pertama Man rabbuka siapa Tuhanmu la ilaha illallah wa man ladzi ursila ilayka siapa yang nabi yang diutus kepadamu Muhammadur Rasulullah dan yang terakhir wa madinuka apa agamamu dinil al Islam al Islam yang dikatakan oleh Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab al -istil Islamu bitauhid menyerah pasrah kepada Allah dengan tauhid wal inqiyadu lahu patuh taat dengan berbagai macam ketaatan wal bara'atu minasyirki wa ahli dan berlepas diri dari kesyirikan dan pelakunya jadi ujung-ujungnya adalah la ilaha illallah muhammadur rasulullah dengan demikian ada risalian patutlah Kalau para rasul, para nabi Pada setiap zaman Dalam dakwahnya selalu menekankan Memprioritaskan tauhid Mala Allah menang, menegaskan walaqad ba'asna fi kulli ummati rasulan an a'budullaha wajtanibut tagut. Telah kami utus pada setiap umat seorang utusan hendaknya dia menyembah kepada Allah. An a'budullaha wajtanibut tagut menghindari tagut dan katanya Ibnu Abbas setiap kalimat ibadah di dalam Al-Qur'an maknanya adalah tauhid. Setiap makna ibadah di dalam Al-Quran adalah tauhid. Kalau memang begitu, walaqad ba'asna fi kulli ummatir rasulan an ya'budullah ay wahidullah hendaknya mentauhidkan Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Berarti tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mentauhidkanku. Makanya para rasul, para nabi dan termasuk Rasulullah ketika diancam badui dengan pedang, Rasulullah sedang istirahat pedangnya diambil Muhammad siapa yang menyelamatkan kamu dari saya dari pedang ini Allah la ilaha illallah bukan yang lainnya kemudian setelah itu jatuh dengan sendirinya diambil Rasulullah siapa yang menyelamatkan kamu dari pedang ini tidak ada kamu yang meminta eh, memberikan maaf kepada saya Inilah hadirin salian keutamaan tauhid Dan lihat perhatikan para sahabat Ketika disuruh dakwah oleh Rasulullah Termasuk Mu'ad bin Jabal Dakwah ke Yaman Apa yang ditekankan? hendaknya kamu mentauhidkan hendaknya kamu mengajak mereka agar mentauhidkan kepada Allah bahkan di dalam suatu lafaz la ilaha illallah hendaknya mereka mengucapkan la ilaha illallah malah iman itu ada berapa cabang 70 lebih cabang al imanu bi'un wa 70 syu'batan iman itu ada 70 lebih cabang a'laha apa yang paling tertinggi la ilaha illallah Qaulu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza yang paling rendah adalah menyingkirkan penghalang dari jalan dan pada dasarnya Pak seluruh ibadah termasuk akhlak makanya dikatakan oleh Rasulullah yang paling rendah itu menyingkirkan dari jalan itu konsekuensi tauhid kenapa kalau kita ditanya gini kan kenapa Bapak sekarang ini mau maunya turun dari kendaraan mungkin motor karena ngelihat beling disingkirkan ngelihat paku disingkirkan kenapa pasti orang tersebut di, berta, eh, menjawab saya pengen pahala mas kenapa anda yakin terhadap pahala karena ada surga siapa yang mengatakan kalau menyingkirkan penghalang dari jalan termasuk paku termasuk juga kaca mendapatkan pahala Allah mendapat pahala dari Allah dijanjiin surga sama Allah kembali ujung-ujungnya la ilaha illallah Kenapa kita berbuat baik kepada tetangga? Karena yang nyuruh Allah. Allah kalau saya berbuat baik kepada tetangga akan dimasukkan surga. Intinya konsekuensi la ilaha illallah. Maka cukup aneh ada sebagian orang yang menyangka bahawa dakwah tauhid ini adalah dakwah kontroversial, dakwah yang memecah bulat belah. Padahal seluruh Islam dan syariatnya ini adalah ujung-ujungnya, muaranya menjalankan konsekuensi la ilaha illallah. Makanya Pak, iman itu ada enam, tapi sering-seringnya disebutkan oleh Allah dan Rasulnya cuma dua kan? Mengkana yu'minu billahi wal yaumil akhir Karena intinya muaranya ke sana Terus kemudian ureannya kan gini Iman kepada Allah Melazimkan kita iman kepada hari akhirat Kan gitu Kemudian bertanya Mas kamu itu percaya adanya Allah dari mana? Oh dari Rasulullah Baca beriman kepada Rasul dari mana? Oh, dari kitab Al-Qur'an. Wajib meriman kepada Al-Qur'an, kitab-kitabnya. Terus siapa yang menurunkan kitab? Malaikat Dan konsekuensi daripada iman kepada Allah, mengimani takdirnya baik yang buruk. Dengan demikian, pusat daripada iman adalah iman kepada Allah dan hari akhir. Nah, makanya kita sampai berbuat baik kepada tetangga, menyambut tamu, kita ngaji, belajar, semuanya, ujung-ujungnya kita ingin mengejar ridho Allah. kita ingin mendapatkan pahala dari Allah yang konsekuensinya surga nanti diridhoi Allah di sana dari ujung-ujungnya la ilaha illallah muhammadur rasulullah inilah hakikat daripada tauhid yang diajarkan oleh para rasul para nabi termasuk rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh karena itu hadirin sekalian mari kita bersama-sama kembali lagi mengejawentahkan tauhid mendetailkan kajian tauhid dan merutinkan mengintensifkan kajian tauhid karena itu asas daripada kedamaian kebahagiaan dunia akhirat kita. Wa alladzina amanu wa lam yalbisuu imanuhum bidzulmin ulaika lahumul amn aman dari siksa kubur, aman dari siksa neraka. Ya, yeah, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun mendapatkan hidayah Eh dinas mustaqim Yang tidak lain adalah jalan Islam Yang dihiasi dengan ketauhidan kepada Allah Ubudiah kepada Allah Iyaka na'budu Hanya kepada Allah Wa iyaka nasta'in Itu adalah realisasi daripada tawahid Aku <tie> lukau lihada Wassafurullahali walakum Wassafurullahal adim Innallaha wal ghafur rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه والتابعين وتابعين التابعين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل الباطل وارزقنا السنابة ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكوننا من الخاسرين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكوننا من الخاسرين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكوننا من الخاسرين ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين الذين ربنا إنك رؤوف الرحيم اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسمائنا وبصارنا وقوتنا أبدا ما حييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من أدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا الدنيا أكبر حمنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعدكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر أقم الصلاة